Hello, beautiful viewers khan, aji bi aise de. Iman din piche de moi la gao bi thik thaka nai, etu karne moi video nabana hoise. To aji aro ani ase. To aji khabole la to fish curry ase, etu khan ase boil, aro etu khan fresh ase. Aro etu tu hoile Naga onion la chutney ase, salad nisna banaise. To moi kha time te moi ki kha ase, apni khan jani lobi. To chalo start koribo ne. Amen. Chalo, start koribo. Moi bi gao thik thaka nai, etu karne moi video nabana hoise. Hoile bi Isor morom pra etia to thik hoi ase, to etu karne moi apni khan karne bhal nathakile bi video ani ase. Kunba manu notun thakise koile to like, subscribe kuri dibi, aro video bi share kuri dibi. Bishi bhal ase. Wow, bahut tasty hai. Bishi mitha ase. Over mitha. Moi la neighbors la bacha na bishi kani thake. Sorry, etu karne. Bacha ase na, eku kuribo napare. Upai nai. Super spicy ase. Bro, pani tu eman khushi pai moi. Tissue pori ase moi, olai na. Bishi bhal ase. Khabole la to. Hello, moi la video skip na kuri kena sale karne sob manu ke thank you. Chalo, aro next video te ami khan aro ekilog te milibo. Bye bye.